Hello guys, Morocco is back. Hi. To sathi khan keneka ase etu to? Sundor ase na na? Oh, please. Sundor ase na ki? Kobi comment te. Moi la sathi ase. Hi. To moi tai ke mati kena anishe, video banabo koi kena na. To tai bi moi ke reject kura nai. Tai bi direct aishe. To apra kiba ekta question tai ke hudi dibo. Apni la BF ase na nai? Koi dibi to. Nai. BF nai? Iman sundor ase, BF to thakibo lage. Anyway, etia interest nai. Oh, acha, acha. Bhal ase. Tui to? Moi bi nai. To Crush to ase. Naam ki ase tola crush ta? Keneka kobo na? Tai bi biya pabo pare. Eku nai to ki biya na. Tai la naam to, tai la naam la first letter. Itu tak khushi hole to naam tu ini koi na. Kote thake? Tai moi la ghor la olop usor te ase. Bishi dur nohoi. Tai ke koise na nai crush kore koi na? Etu ki kobo na? Tai ke moi koise. Aru tai bi ekta time te moi ke khushi paise. Moi koi dibo de apni ke. To same school thakise. Tai moi pora junior thakise na. To tai ke moi la sathi jai kene koise na, moi tai ke khushi pai koi kene na. Tai to koise, tai la thakile, tai nijor ai kene kobole kobi. Tai ama la dudh khaile, tai ke kobi nijor ai kene kobole. Tai para eneka koise moi ke na. To moi la sathi ai kene moi ke eneka koise. Etu piche te moi tai ke koise, jai kene koi dibi, moi dabba la dudh khai kene dangor hoise. Ene dhamali para koisile, moi la sathi to tai ke jai kene hosa la bi koi dise. To etu piche te lockdown hoi jaise. Etu piche te moi khan to aro ketia bi kotha kuribo pa nai. Aro apni la bi kiba kibi koi dibi. Moi ki kobo bola? Kiba kibi hoile bi koi dibi apni la boyfriend. Nai boa, crush bi nai. Aiya. Ase, ase, ase. Crush ase. Ekta. Naam to? Nakobo. Naam to koi dibi. Moi koi dise, apni bi koi dibi. Nai, etu ki nohoi, yate thaka manu bi nohoi. Kote thaka? Yate thaka manu nai, alag thaka. Oh, acha, singer acha, ase, acha. Singer.